Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada subuh ini kembali dengan izin Allah, dengan qudrah Allah wal iradah Allah, kembali kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat wal afiat di tahun yang baru. Tepat subuh ini adalah tanggal 1, Pak. Berarti kita sudah setahun tidak bertemu. Judulnya apa? Judulnya tentang menutup masa lalu, membuka lembaran baru. Intinya apa? Karena kita kemarin baru menutup tahun 2022. Dan kita menatap lembaran baru 2023. Prit nateh ayeuna. Prit tanggal 1 Januari. Jadi Bapak lamun nguping membuka lembaran baru tong kabayang teh hayang nikah deui kade. Nya, membuka lembaran baru hayang kawin deui sigana teh. Entong, Pak. Maksud di sini teh membuka lembaran baru artinya setiap hari itu menuntut isi. Setiap hari menuntut isi, bukan hanya tahun. Jadi isi hari itu harus berbobot, harus berkualitas. Yang dimaksud dengan menutup masa lalu artinya yang lalu biarlah berlalu. Karena setiap orang masing-masing punya masa lalu. Aya nu soleh ti oro, ya Pak? Aya nu soleh di kadienakeun. Bapak termasuk soleh nu mana? Ti oro atau kadienakeun? Jawab. Iya tenang naon. Nu soleh ti orok sae, nu soleh kadienakeun sae. Anu buruk mah naon? Geus teu soleh-soleh, geus sakitu geus kolot gitu. Ya, makanya jangan melihat masa lalu seseorang, tapi lihatlah masa kini seseorang. Kalau ditanya, banyakkah orang-orang yang dijamin surga yang masa lalunya kelam? Banyak. Contohnya siapa? Umar bin Khattab, kan kelam masa lalunya. Tapi hari ini kuburannya berdampingan dengan kuburan Nabi dan kuburan Rasulullah. Beliau masih hidup sudah dijamin masuk surga, padahal masa lalunya kelam. Komo bapak soleh teh orok, pasti emang kasurgan dia paling tinggi, pasti gitu. Tong nyebut meureun atuh Pak, pasti imam meureun pasti like insyaallah. Cuman yang jadi masalah, jangan selalu merasa berbangga dengan dosa yang diperbuat masa lalu. Ya, orang tadina tobat terus pernah maksiat baheulana tong disebut-sebut ka batur. Jangan dosa-dosa kita pada masa lalu dikasih tahu kepada orang lain. Tutup rapat-rapat. Kan aya jalmi teh nya di beja-beja baheula mah saya ya, baheula. Ya, baheula mah saya. Pokona mah kumaha kitu kamari baheula teh? Pokona mah baheula mah pisan pokona. Kumaha maksudna? Nya pokona mah. Judi, mabuk, Cina, kealaman kebehanana. Padahal cek Nabi tidak boleh kita berbangga-bangga dengan dosa kita di masa lalu. Karena Allah sudah menutup
aib kita di masa lalu. Rasulullah pernah bersabda, idza asa'ta fa ahsin. Apabila kamu berbuat buruk di masa lalu, maka berbuat baiklah di masa kini. Mudah-mudahan dengan kebaikan kita di masa ini, sekarang, hari ini, saat ini akan menghapus dosa-dosa kita di masa lalu. Jadi inti nama ayeuna maksimalkeun. Kitu Pak. Tapi entong seukur cukup dengan yang wajib saja. Perlu tambahan ku amalan-amalan sunnah. Salah seorang ulama pernah mengatakan begini Pak. Ma madha qad fata. Yang lalu biarlah berlalu. Wal muammalu ghaibun, sedangkan yang akan datang masih gaib. Di sini yang lalu biarlah berlalu, nu kapayun gaib gene. Jadi yang akan kita alami sejam kemudian, bukan hanya besok saja wae, kita nggak tahu mau apa. Walaupun sudah ada rencana mau ngagoes, tapi kita nggak tahu kejadian sih bakal siga kumaha. Gaib, teka bayang. Yang akan datang masih gaib. Makanya kata para ulama, walaka sa'atal an anta fiha. Milikmu adalah hari ini yang kamu ada padanya. Tak ayeuna milik orang apa? Anu keur karandapan ta eta milik orang. Milikmu yang kamu ada padanya. Jadi jangan mengkhawatirkan masa lalu. Gak usah. Jangan sedih dengan masa lalu. Jangan takut dengan masa depan. Tapi maksimalkanlah hari ini. Itu. Makanya lamun berganti tahun ya harus menjadi ajang muhasabah diri. Evaluasi diri. Tapi entong tiap tahun sebetulnya mah harusnya tiap hari dievaluasi. Seperti perkataan seorang ulama yang zuhud dalam makalah, lihat Pak, ada seorang ulama yang zuhud bernama Al-Fudail bin Iyad pernah bertanya kepada seseorang. Apa pertanyaannya? Kam atat alaika, berapa umur yang telah kamu lewati? Ia menjawab, situna sanah, 60 tahun. Jadi itu Fudail, seorang ulama yang zuhud. Ya Pak, pernah ngobrol dengan seseorang sabaraha umur yang telah engkau lewati? Nah, jawabannya 60 tahun. Maka Fudail menyatakan, fa anta mundu sittina sanah tasiru ila rabbika yushiku an tablughu. Selama 60 tahun ini engkau sedang berjalan menuju Rabbmu dan sebentar lagi engkau akan sampai. Jadi bapaknya selama 60 tahun ini ke mana? Kerjalan menuju Tuhanmu. Sebentar lagi kamu akan sampai. Maksudnya akan naon Pak? Mau? Engkau akan mati. Maka dia mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segala sesuatu milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Fudail bertanya, ata'rifu tafsirahu, apakah engkau tahu arti kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ditaros. Kan aja mengucapkan inna lillahi. Naon sih artinya inna lillahi? Sok Bapak jawab. Pak, Bapak tiap hari ucap inna lillahi ya. Kamu eno maot. Naon artosna? Sesungguhnya jawab di lain sanes Jumatan. Innalillahi jawab sesungguhnya sesungguhnya Allah milik kami. Kumaha dibalik atuh? Iya, innalillahi terjemahanna lah inna sesungguhnya kami lillahi Allah milik Allah wa inna kami ilaihi kepadanya lah rojiun kembali. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi, bukan
innalillahi wa inna lillahi. Naon innalillahi wa inna lillahi? Innalillahi wa inna ilaihi. Anu gitu. Innalillahi wa inna lillahi rajiun. Nah, innalillahi wa inna lillahi. Anu kitu nya di ditu di dieu mah henteu. Itu jauh beda. Itu Pak. Tanu ditanyakan bukan terjemahnya. Fudail bin Iyad yang ditanyakan itu apa maknanya? Maksudnya, jika engkau mengucapkan innalillahi itu artinya annalillahi abdun wa ilaihi rajiun. Sungguh aku adalah hamba di sisi Allah dan akan kembali padanya. Siapa saja yang mengetahui Allah itu memiliki hamba dan akan kembali padanya, maka tentu ia tahu bahwa hidupnya akan berakhir, bakal beres, tamat, the end. Kalau tahu hidupnya akan berakhir, tentu ia tahu bahwa ia akan ditanya. Bapak teh bakal ditanya ya. Kalau tahu dia akan ditanya, maka tentu dia akan mempersiapkan jawaban dari pertanyaan yang ada. Orang itu bertanya kepada Fudail, "Famal hilyah?" Adakah alasan yang bisa dibuat-buat untuk melepaskan diri dari semua pertanyaan Allah itu? Fudail menjawab, "Yasirah." Sangat mudah. Hayang naon, hayang lepas dari jawaban itu. Mau lepas dari pertanyaan-pertanyaan Allah sangat mudah. Apa jawaban Fudail? Apa itu? Kata Fudail, "Tusinu fima baqiya yughfaru laka ma madha fa innaka in asata fima baqiya ukhitta bima madha wa bima baqiya." Hendaklah engkau beramal baik di sisa umurmu yang ada, maka akan diampuni kesalahan-kesalahanmu yang terdahulu. Karena jika engkau masih berbuat jelek di sisa umurmu, engkau akan disiksa. Akan naon Pak? Disiksa. Yang disiksa, disiksa. Saking kerasnya ya, disiksa. Karena kesalahanmu yang dulu dan sisa umurmu yang ada gitu. Engkau akan disiksa. Ini Pak, itu bukan berita, itu nasihat yang paling dalam Pak. Kamu diresapi ke setiap hati yang bersih bakal cerik. Bapak nangis tuh? Kotor berarti hatena gitu. Simpulan nama. Abi maca kalimat ieu pertama kali dina kitabna nangis. Gila orang pagoyan urang sanggopoen nanaonan. Bapak dia makan alhamdulillah bersih pisan. Caina kita di bumi. Hendaklah beramal baik di sisa umurmu yang ada, maka akan diampuni kesalahan-kesalahanmu yang terdahulu. Tah eta apa kabar gembirana teh? Ngerjakeun kehadiana teh ayeuna nu dihampuran nu iraha. Nu baheula kan luar biasa. Makanya Pak, kunci hidup itu dina Quran surah Fussilat naon Pak? Istiqomah ti ayeuna. Ayat nanti, innalladzina qalu rabbuna Allah, sungguh orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, summas taqamu, kemudian mereka istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaika, maka malaikat akan turun kepada mereka sambil mengatakan, alla takhafu, janganlah kalian takut naon Pak? Lain takut istri, astagfirullahaladzim, takut naon? Janganlah kalian takut akan masa depan. Takut masa depan atuh. Pero aku takut masa lalu. Kumaha? Ampun. Janganlah kamu takut akan masa depan. Kok Bapak loba kasieun nu acan nu atos. Loba kasieun. Nu acan, sieun kawin ieu dicarekan ku pamajikan. Atos can? Acan, cieun minta izin teu diizinan, iraha? Acan. Eta Bapak hungkul kahayangna gede, kawani eueuh gitu. Sami sareng gitu. Pak, ya kan
takut teh masa depan nya sieun budak teh kasakolahkeun matak budak teh 2 naon kitu panah budak teh 2 sieun kasakolahkeun nya eta teh berarti teu yakin kana ayat eta. Nah ibu bet KB sieun ka kasakolahkeun sieun teu kadidik berarti teu yakin kana ayat eta. Nya beas aya keneh ngan sakilau deui di bumi teh geus nya istri bapak teh pah beas sakilau deui ye isuk sieun teu dahar sakilau deui mah duh kumaha atuh pangan mahisa poeun ieu sieun teu dahar besok Pak sieun teu makan sok geus kajadian jan eta besokna sieunna ti ayeuna poe eta bakal nikmat moal dahar moal ada mikiran isuk kumahanya isuk kumahanya gitu nya isuk kumaha lamun geuringnya teu boga BPJS mikiran BPJS ayeuna geuringna anggesan cacan mikiran BPJS ayeuna mikiran BPJS beli mobil anyar duh aing mobil sing kagores asuransikeun wae kitu teh mobil kagoresna atos can tah urang teh loba kasieun hirup teh sedangkan cek malaikat naon alla takhofu tong loba kasieun nu penting anjeun lain istirahat istiqomah istiqomah Pak kudu tegas sih soalnya abi tunduh ya mun teganeng abi bakal kacau ya ceramah itu tunduh ampun can tidur teh udah kesal Pak ieu mah kudu komunikasi ka abi teu tunduh da lain jumaahan ieu jawab ya bagaimana tadi teh nah istiqomah itu berat karena yang ringan itu istirahat nurut mah istri bapak rudet gitu Pak matak jangan takut wala tahzanu dan kalian jangan bersedih naon terhadap masa lalu kan dia teh masa depan itu masalah baik jangan takut terhadap masa depan jangan bersedih terhadap masa nah eta nu atos mah atos perbaiki hari ini mah prak kan dia teh kasih clue Pak clue na teh masa depan berarti lamun sedih masa lalu tong di pikiran wae masa lalu teh leung we aya laleur capluk gitu nya sambil mengatakan andai masa muda bisa kembali lagi akan aku katakan apa yang terjadi di masa tua itu ngomong gitu kira atau dia suka berandai-andai seandainya lamun teu sakitu mah pasti moal kieu lamun baheula kawin si eta sigana moal menderita siga ayeuna lamun cek Nabi entong lamun-lamunan Pak entong berandai fa innallahu karena sesungguhnya berandai-andai terhadap masa lalu tahu abwabus syaitan membuka pintu setan tos we qadarallahu lana Allah menakdirkan siga kieu cukup lamun tadi teu ka GBLA sigana mah dimikiran no atos nggak boleh sudah ini takdir gitu Pak ya jadi malaikatnya ngasih kabar gembira jangan takut terhadap tuh kan salah deui jangan takut terhadap jangan bersedih atas itu tarik jelas. Terus kata malaikat, wa absiru bil jannah, kata Allah, kabarkanlah oleh kalian wahai para malaikat bahwa mereka akan mendapatkan kabar gembira surga yang telah dijanjikan kepada mereka. Hebat pisan ayatnya Pak. Kujina naon istiqomah. Gitu Pak. Tiiraha istiqomah teh Pak. Ti ayeuna lain ti baheula, da baheula makan atos. Gitu ya. Gitu Pak. Matak
Dina Al-Qur'an kalimat masa teh waktu. Di Quran teh disebutkan dengan 4 istilah. Dina Quran ya Pak. Bapak tahu naon wae? Kahiji nu aya artina masa naon wae? Kahiji surah Al-Asr eta nu gampang atuh. Surat naon Pak? Surat favorit Bapak. Sabar ayat? Tengah jawab. Sabar ayat? Ayat 3 ayat genep ya. Kumaha teh? Ampun deh. Sabar ayat Al-Asr? 7 Al-Fatihah 7 mah. 3. Apa substansi surah Al-Asr yang berkaitan dengan waktu naon Pak? Hah? Yang kiamat itu jauh-jauh kiamat ya kumaha. Substansi Al-Asr ya naon? Menggambarkan orang itu tidak akan menjadi orang yang rugi, atau dalam artian orang itu akan meraih kebahagiaan kalau mengisi waktunya dengan iman dan amal soleh dan saling menasehati. Marugi lamun teu iman teu amal soleh teu saling menasehati bakal jadi orang yang husrin. Husrin teh rugi dunia dan akhirat. Nu kadua dina Quran surah naon tentang waktu. Surah An-Nisa ayat 103. Surat naon Pak? Nisa. Ayat sabaraha? Waktu disebutna mauqut. Naon Pak? Mauqut teh waktu itu harus sifatnya pasti. Orang yang ingin sukses dunia dan akhirat, masa lalu masa depannya akan bahagia kalau dia mengisi waktu secara mauqut. Mauqutnya pasti, definitif, bahasa keren nama jelas. Jika sholat jelas waktu nate. Jalan Bapak, Pak bade jalan-jalan mall anjing goes santai bade jam sabaraha? Bada subuh. Wah, tak bada subuh mah teu mauqut Pak. Jam 8 oke bada subuh tadi. Jam 8 udah subuh. Tanduk itu teh nurudat sakitu tah. Daripan anjing janjian tepang di jalan anu jam 8 jam 10-an. Orang datang jam 11. Orang nungguan jam setengah tah Pak. Tanduk itu teh pasti teh. Pamulaun bade subingnya bade ira insyaallah mah lieur we guys. Coba atuh definitifkan. Jam berapa kita besok bertemu? Badadur jam 1 teng. Di mana? Di Muhajirin. Jelas. Eta Pak jalmi teh kudu runtutan waktu teh mau sukses dunia akhirat kudu naon? Kudu jelas. Pak, hoyong dapat syafaat Al-Qur'an, hoyong. Tiap hari baca Quran. Jam sabaraha? Nyesek mangke lah, pokoknya baca hari Quran setiap hari. Kan itu tuh jelas. Pokoknya pada subuh jam 5 sampai jam 6 saya harus baca Al-Quran. Jam 6 sampai jam 7 maghrib saya harus baca Al-Quran. Eta mauqut ditetapkan jadi rutinitas sehari-hari. Anu gagal mah Pak, gagal ngapalkeun, gagal murojaah, gagal naon deui? Gagal ngahatamkeun, gagal paham Quran, lamun baca Quran teh asalan saayana sesa waktu nyesak. Sesa waktu lain nyesakeun waktu. Beda jika bapak-bapak di dia selalu menyisakan waktu. Luar biasa di dia mah tuh. Seminggu 7 hari. Hebat pisan di dia. Tak harafal Quran, jutil 20 mah mesti gayem gitu bawa di dia. Luar biasa. Aku definitif. Kudu jelas. Nu katilu waktu teh masa dalam Al-Quran disebut nate ad-dahr. Naon Pak? Naon dahr teh artinya? Dahar. Pasti kadinya dahar. Si eta mah. Terus malah jauh disebut ad-dahr teh dahar. Dahar teh naon dahar teh? Dahurun. Bukan imah kuda dahru. Aya dina Al-Quran nu aya ad-dahru surat naon?
ngakeun anu aya ad-dahruan surah aku keteu al-ketip alun-alun main jadi atuh alam eta mah bala-bala dibalikeun alam-alam surah al-insan Bapak ayat hiji hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Apa Ustaz al-insan? Astagfirullahaladzim, juz 28. Ayo juz 30 udah bolak-balik sampai kadekok, 28 jadi buka. Aya di jurhatina bieu al-insan. Emang aya kitu di Quran al-insan. Aya di kitu jurhate. Soalnya jangan pernah hatam. Emang aya kitu. Apalagi Anas gitu. Kan Anas manusia, al-insan kan artinya manusia. Jadi al-insan. Emang aya kena Quran gitu. Gitu. Ini kita kan mau disebutkan jaminan. Aya di dia. Ya, Pak. Jadi al-insan itu, Pak, al-insan jadi ad-dahru itu waktu menggambarkan bahwa hidup kita di itu sangat singkat. 100 tahun deui Bapak jadi naon? Bangke Bapak teh. Kan singkat pisan. Kapungkur Bapak teh lucu. Enak cek si Bapak lucu keneh teh. Karena bisa lucueun cenah. Gitu. Jadi kita itu berawal dari walau alam, berakhir jadi bangke. 100 tahun yang lalu kita walau alam naon. 100 tahun yang akan datang kita pun tidak bisa disebut namanya eta teh ad-dahru. Digambarkan dalam surah al-insan. Lam yakun syai'an mazkura. Sesuatu yang tidak bisa disebut. Tong loba gaya, tong sombong. Karena tidak ada manusia yang abadi. Aya oge toko emas abadi di Kiara Condong. Tisieun toko emas macan. Gitu. Bener. Atuh. Aya nu abadi. Saur lagu Ariel Onah teh nya. Tak ada yang abadi. Jiwa yang lama segera pergi. Bersiaplah para pengganti. Tuh eta jelas lagu teh. Ariel Onah eta mah. Gitu Pak. Nah terakhir waktu teh dalam Al-Qur'an disebutna al-ajalu. Naon Pak? Naon ajal teh? Mati. Ajal teh batas. Waktu yang menggambarkan bahwa manusia itu ada batasna. Ajal teh batas Pak. Batas. Ukuran batas sesuatu. Maka wanita yang dicerai oleh suami al-ajal nate faida balagna ajalahuna, maka apabila mereka sudah sampai ajal mereka, maksudnya lain naot nya mah dina ayat An-Nisa eta mah surat Al-Baqarah mah faida balagna ajalahuna, apabila mereka telah sampai ajal mereka, maksudna mah batas waktu menunggu untuk nikah lagi, yaitu 3 kali kuru, 3 kali suci dari haid. Bahasa Qur'anna naon? Ajal teh naon? Batas waktu, bukan maut dina kaitan talak mah bukan. Jadi wanita yang dicerai suaminya ajalnya, ajal itu batas waktu boleh menikah lagi kalau sudah 3 kali suci dari haid. Kalau yang ditinggalkan karena meninggal suaminya berapa hari? 4 bulan 10 hari, beda deui batasna teh. Lamun dicerai ditalak sabaraha bulan? 3 kali suci dari haid. Lamun maut suamina 4 bulan 10 hari. Lamun hamil sampai ngalahirkeun. Lamun bapak dicerai ku istri, nyaraikan istri bapak ira batas waktuna. Teu aya laki-laki mah tong boro can cerai keur boga istri keneh we bae nikah deui asalkan wani gitu
Itu aya ajal urang mah dina bab nikah. Wanita teh abdi nya rezeki pada aya istri abdi. Mun aya mah geus serius. Tapi sieun diendap streaming. Itu mudah-mudahan santri abi teu comel. Itu Pak. Jadi ajal teh batas waktu. Bahwa manusia itu terikat oleh ajal. Lamun ku hamzah batas, lamun ku ain tergesa-gesa. Al ajalatu minasyaiton, tergesa-gesa dorongan setan. Ku ain teh al ajal. Lamun ku hamzah batas. Tak salah baca, salah arti. Imah sami Allahu liman hamidah. Salah. Da guna mah naon? Main bukan sami Allah. Naon sami Allah? Ki sami mawon sarua eta teh. Sami'a artinya mendengar. Bukan sami Allah, sami Allah. Itu bahasa Arab ya Pak, hamzah jeung ain. Kata Nabi rata-rata di kisaran usia 60 sampai 70. Amar umati mabina sitin la sab'in. Bahkan masih muda banyak yang sudah meninggal. Ta bulan kamari jamaah putra nangantunkeun alit keneh. Teu pira pedah naon? Pedah nyawa lauk di balong, di jubar gitu. Indungna teh ka mana? Biasa da indung masuk. Ka mana gitu. Entah nyawa HP entah naon. Budak tiba-tiba ngambang. Cek indungna teh mun mamah heula nu mau teh nya teu bisa. Kumaha Allah. Rasa Pak. Budakna masih kena 5 tahun indungna tos 50 tahun anger we hak prerogatif Allah. Nu setrukna anu jantungna penyakit jantung bolak-balik ke rumah sakit dioperasina eta istrina. Ai nu maot kala kacarogena nu jag-jag nu nganter-nganter. Maksud teh sakit bukan ukuran hidup akan memanjangkan atau memendekkan. Gitu Pak. Jadi ayat 4 istilah waktu. Muka hiji naon Pak? Tadi istilah waktu kayak naon di Quran? Al-asar adalah ya naon maksudnya tadi teh al-asar substansina. Bahwa waktu itu akan memberikan kebahagiaan kalau diisi dengan kebaikan atau tadi naon iman, amal soleh dan saling menasehati. Kedua naon? Al-insan eta waktu naon namina eta suratna. Aduh ampun ieu ceramah. Aduh. Mauqut mauqut. Nah mauqut teh pasti definitif. Surat naon tadi? Al-insan ayat 1. Salah. Al-insan mah dahru. Surah An-Nisa ayat 103. Nu katilu baru eta naon? Ad-dahru. Non ad-dahru teh? Tuh dahru tadi naon? Astagfirullah juga cikene eta. Non ad-dahru menggambarkan bahwa manusia hidup dunia sangat singkat. Surah naon Pak? Insan. Terakhir al-ajal. Non ajal teh batas waktu. Surah teh jangan sebutkan suratnya. Surah Yunus ayat 48. Surah naon Pak? Yunus. Ayat teh idaja ajaluhum fala yastakiruna sa'atau wala yastaqdimun. Apabila telah tiba datang ajal mereka tidak bisa minta untuk ditunda-tunda atau disegerakan. Surah naon Pak? Yunus. Apa kenda? Itu jelas. Terus ada ke sasih payun penak awas hilap deui. Ujian. Namun hilap deui langsung cek Facebooknya Pak Aris. Cuma Aris cek, "My God, buat dihapus Facebook."
diam. Oke, ayo langsung ke makalah hadis Pak. Lihat, Imam Al-Marghi berkata, kullu khutwatin fi amalika fahiya fil haqiqah khutwatun ila ajalika wa hunaka liqa'ullah. Setiap langkah dalam amal kamu itu sebenarnya adalah langkah menuju ajalmu, dan di sanalah ada pertemuan dengan Allah. Ini sering diucapkan di dia. Kamana wae urang ngalengkah, inti nama itu teh ngalengkah ke tempat orang maut. Itu sering saya katakan di sini. Bapak ngalengkah wae ke masjid, mudah-mudahan maut nanti keur di masjid. Gitu. Bapak rajin gapleh meureun maut nanti keur gapleh, keur ngaluarkeun balak genep pae sia paenyaan kumaha. Bapak rajin catur meureun maut nanti ke catur. Bapak rajin naon? Rajin baca Quran, mau nanti keur baca Quran. Nah, setiap orang itu mati sesuai dalam kebiasaannya. Tukang mancing mau nanti ke mancing, ke bawah kubur rame, ada gerak ke saguling. Ya, kamari siga ustad etanya PKS, ustad di Sumedang teh. Kerceramah nya. Kira-kira nyeri. Maut teh kerceramah. Anu video di karesan kader maut nanti kerceramah. Mentak abi mah haribak ceramah kieu teh. Di video dia itu kan maut teh kumaha. Ngancek Nabi kan maut teh ti handap ka luhur, Pak, lain ti luhur ka handap. Ti handap ka luhur, tina kaki naik terus kana dada, kana leher, kana mata ka luhur. Jadi set yang ida cenah apabila kaki sudah menggigil, nafas mulai naik, nafas terengah-engah, langsung mata ka luhur. Tak sadar teh ka luhur heula ustaz nu maut. Maut jadi ka luhur heula si matana teh. Mata cenah lamun matana ka luhur pas maut kudu dikumakeun. Ditutup. Lamun ka deui tutup deui. Muka deui tutup deui. Lamun tutup saya muka kumaha? Polototan. Tutup sia. Tutup. Tutup mah. Bakal nutup. Gitu, Pak. Tah bapak-bapak di dieu, keur ngaji ye. Adalik ye. Ti luhur ka handap ye mah. Nah, eta teh lain kerjabut Jawa. Lain eta mah. Kade ulah ditakinan. Yo. Lain digali pepep. Pawan la ilaha illallah. Eta mah lain dek maut. Ti luhur ka handap mah eta mah naon? Ya, nundut. Gitu. Biasanya kieu. Nah, usah ripan teh ngaleungit. Hebat bisa ngaleungit. Urip ya. Bisa kata usah teh bisa ngaleungit. Eta mah lain dek maut. Eta mah naon? Sare. Itu Pak. Makanya aing jelema nya jumaahan teh datang sebelum adzan, calik di belakang. Nah, pas tiba-tiba komat langsung ke DKM. Ieu masjid aliran sesat. Nah, aliran sesat piraku ojo komat. Eueuh ceramah, eueuh adzan. Ayo cek DKM teh, sia nu sare wae ti awal datang gitu. Awas. Iya kan deh. Untuk langsung sare. Jadi anggap aliran sesat masjidnya. Ini masjid aliran sesat. Abi datang sebelum adzan, ojo komat. Ceramah. Dan aliran sesat. Sia sare. Gitu. Bapak iya terus cek ke jumaahan. Coba mah. Pak, lamun cara jumaahan langsung. Ai si teh kaca, tembokna teh sanes kieu kana kaca. Budak satarigna teh sadana bunta. Pak nyeri teh henteu. Nah teh nyeri era unggul. Jadi pan era. Nah, kade ya Pak, betul penundutan. Gitu. Tapi mainnya rutin namun ceramah Jumat langsung kita lawan setan-setan kantuk kita. Langsung berontak. Simpan HP Anda supaya Jumaahan Anda tidak berpahala dengan gara-gara Anda pegang handphone. Sok simpan. Mari kita mulai khutbah kali ini. Itu ceramah teh mah. Innal hamdalillah nahmaduhu. Aduh, di PPN atuh sare.
Bedakeun jumahan jeung ceramah biasa. Emang jumahan yang kudu kitu ngada tersentuh gitu. Pengajian kieu mah entong ngundutan heug teh era mah. Gitu banyak asa Qur'an mah afala taqilun nah teu mikir maneh kitu cak alot teh. Afala taqilun afala tatafakkarun. Kitanya afala tafhamun. Jadi ini perlu disindiran ku kata-kata bijak atau kata-kata keras ku Al-Quran supaya kita mau sadar bahwa umur itu diukur napas di batas mualami deui. Selanjutnya terakhir ya, apabila malam dan siang datang kepadanya maka keduanya mengurangi dari umurnya. Tuh lamun malam dan siang datang mengurangi umurnya. Jadi setiap berganti malam berganti siang itu ngurangan umur. Jadi nggak ada panjang umur. Bapak-bapak ulang tahun panjang umurnya, panjang umur moal anu panjang. Ayo ge tereh mautna ganti laguna. Tereh mautna ganti. Nu manjangkeun umur ngan dua naon cek Nabi. Tilu. Nu manjangkeun umurna tilu kahiji sedekah jariyah. Kedua ilmu yang dimanfaatkan, ketilu anak yang soleh eta nu manjangkeun umur. Mata saur Abu Darda ngobrol panjang umur, ku Nabi dibantah, "Hei, panjang umur teh anjeun boga anak soleh ngadoakeun anjeun." Itu banyak. Tong lulus gitu. Oke, di bawahnya Pak. An Abi Hurairah qala Rasulullah, dari Abu Hurairah dia berkata Rasulullah bersabda, umur umatku itu berkisar antara 60 sampai 70 tahun. Dan sangat sedikit yang melewatinya. Sedikit Pak, rata-rata 60 sampai 70. Aya nu langkung ge sakedik pisan. Mata Nabi Muhammad ngantunkeun usia 63 tahun. Umar 63 tahun, Abu Bakar 63 tahun, Ali 63 tahun, Utsman 80, 60 terus adana. Di antara sahabat khulafaur rasyidin anu umurna melebihi 60 cuma Utsman bin Affan. Berarti tunjukkan eta dalil rata-rata sakitu pendek Pak. Para renek buat tambah. Ya, pendek dari segi badan, pendek dari segi umur. Zaman Nabi Adam umurnya para ranjang, mata Nabi Adam saur Nabi badanna oge 60 hasta. Sahasta teh setengah meter. Berarti dalam 60 hasta 30 meter. Itu badan Nabi Adam. Ini seberapa meter ka dia? 30 meter tak? 30 meter tak cek Nabi Muhammad. Ketika aku Isra Mi'raj, aku melihat kakek moyang kita Nabi Adam, tapi aku tidak bisa melihat wajahnya. Nah, tidak bisa ningali wajahna. Cangkung. Mata kelamun aya dinosaurus bageula eta teh beren domba cek Nabi Adam teh. Cek urang atuh Jurassic Park filmna ayeuna nya teh nyambung atuh. Da budak teh leutik urang ayeuna mah. Nya namun Jurassic Park jeung Nabi Adam baheula filmna teh. Kitu nya Pak. Umurnya para ranjang. Nabi Nuh nya dakwahna sabaraha tahun? 950 tahun dakwahna teh. Nabi Ibrahim 80 tahun disunatanana dina hadis. Nabi Ibrahim disunat usia 80 tahun bil qadum dengan kampak. Tidak ya 80 tahun disunatan. Mulai maut. Berarti dalil bahwa bapak apabila bapak sudah usia 60-70 eta teh sakedap isu pageto ke didodoho ku malaikat Israil. Ya, lamun teu ayeuna irah deui. Sok bapana teu ka masjid nyeri tonggong gitu. Aduh. Nyeri tonggong. Bapana teu nyeri ka masjid nyeri sampean mancing atau 5 jam kuat sih eta mah aneh ka masjid teh kuat setengah jam oge saja panah teu berjamaah lainna alim da kabita mah kabita tapi ieu aduh lamun berjamaah teh cing sireumeun aneh eta mah eta kitu nya moal mangga bahasa pedahan moal ada rajin Faris atau panggilan wae. Bapak dia makan goeser. Ini apa jadi isin? Jika ibu-ibu, benar terkawas ke masjid.
nyeri badan, ada ke Pangandaran 8 jam kuat naik bus. Nah, seueur alasan-alasan doa anak anjeun dugi ke alam kubur anjeun. Eta panjang umur cek Nabi teh. Jadi sehingga kata Nabi, panjang umur itu adalah Allah memberikan rezeki kepada seorang hamba, seorang anak yang soleh yang sampai kepada kuburan-kuburan orang tuanya. Eta panjang umur atau sedekah jariyah atau ilmu. Eta panjang umur teh. Sanajan boga budak 10 tapi teu soleh, nya mandul cek Nabi teh. Nu kitu mah percuma. Bapak gaduh putra bangun malam salat tahajud, tah eta panjang umur. Salat tahajud ngadoakeun bapak. Panjang umur tah dia ketika di surga. Nah abi adi ya Allah, kenapa aku ada di surga? Cek Allah naon? Bistighfari wala dikalak, disebabkan permohonan ampun anakmu yang soleh. Tuh kan gitu panjang umur teh. Aya orang tua kaget, nah abi adi surga. Cek Allah naon? Gara-gara doa anak anjeun anu soleh, mohon ampun tiap hari. Tiap malam tahajud, tiap sholat robik firli waliwa daya. Ieu mah boga budak tiap malam bangun nonton Piala Dunia. Lain ngadoakeun. Ingat ka kolotna mawa gitar kalakah nyanyi lagu Roma Irama kehilangan. Kalau sudah tiada baru terasa curi keluar air mata. Kunaon maneh ceri? Kangen kasih bapaknya, kasih mama. Dan nyanyi ada manis doa. Kalau kah nyanyi buka piano lagu Iwan Fals kemesraan ini gitu. Istrinya ngambek wae ngadat wae kalau kah nyanyi insyaallah wahai manusia. Ampunnya lain nyanyi doakeun didik ngarah soleh teh Pak. Segitulah terus lama itu lebih ieu mah kede teh halaman kedua mah baca we di bumi tong meeting di si Olab terus ajam ya. Demikian yang dapat disampaikan pada kesempatan Jumat kali ini Jumat pada kesempatan ini mudah-mudahan menjadi ilmu bermanfaat untuk kita semua, semakin bertambah hari, bertambah tahun, bertambah amal soleh dan ketakwaan kita pada Allah. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari diri saya pribadi. Mohon maaf bila ada kata-kata yang menyakiti hati yang paling dalam, merobek kehormatan, meluluh lantahkan sanubari. Ya, terima kasih. Insyaallah kita ketemu di lain kesempatan. Akhirul kalam, subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.